זי איז געווען זייער א שיינע און א שלאנקע, און און ער איז געווען זייער א הויכער און א דארער, דאר האט מען געמוזט זיין, ס'איז נישט געווען וואס צו עסן. און זי איז געווען מער געבילדעט ווי ער. ער איז געגאנגען אין א תרבות שולע ביזן זעקסטן יאר, און נאכדעם האט זיך נאכדעם האט די מלחמה אלץ, די ערשטע וועלט מלחמה האט דאס אלץ צושטערט, אבער מיין מאמע איז געגאנגען אין א פוילישער שקאלע, דאס געהייסט א school, א שולע, און האט גוט געקענט פויליש, האט גוט געקענט אידיש און העברעאיש, און נאכדעם איז זי אנגעקומען אין דער אידישער לערער סעמינאר אין ווילנע, און זי האט געענדיגט דעם סעמינאר, אבער דער סעמינאר האט זיך געשלאסן איידער די עקזאמענעס האבן געקענט פארקומען, ווייל די רעגירונג, די אנטיסעמיטישע רעגירונג האט עס אזוי געטאן. אוי יא, זי האט זייער אסאך גערעדט וועגן איר, וועגן אירע יארן אין ווילנע, ספעציעל דערפאר ווייל זי האט געהאט זייער זייער באוואוסטע לערער, און און קאלעגן וואס האבן אויך זיך געראטעוועט, איינער פון זיי האט זיך געראטעוועט אין סאוועטן פארבאנד און איז געקומען אהער צוליב דעם וואס מיין מאמע איז דא געווען איז איינע פון די סיבות, זי האט געהאט קוזינען דא, און אן אנדערער איז געווען אין מעקסיקא, אבער די אירע לערער איז, צווישן די לערער איז געווען משה קולבאק, איידער ער איז געפארן קיין רוסלאנד און דארט אומגעקומען. אזוי אז ער האט געהאט אסאך צו דערציילן וועגן ווילנע. אויך וועגן דעם ליטווישן אנטיסעמיטיזם. און די שטאלצקייט און די בראווקייט פון די אידישע בחורים און ארבעטער, ספעציעל די וואס האבן געארבעט שווארצערע ארבעט, סטאלערס, קצבים, אזוי ווייטער, וואס האבן זיך פארטיידיגט קעגן פאגראמען. אזוי אז זי האט געהאט א מער א מער ארגאניזירט אויסשולונג ווי מיין טאטע, ער האט געליינט, ער איז געווען, ער האט אלעמאל געהאט ביכער, ער איז געווען א ביבליאטעקאר, אבער אבער דאס איז אלץ ביכער וואס ער האט זיך אליין איינגעשאפן, און פון דעם איז געקומען זיין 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 אויף זיין אויסקוק אויף דער וועלט. אבער מיין מאמע האט געהאט א בילדונג וואס איז געווען ווי אין א אוניווערסיטעט, ווי אין א קאלעדזש, מיט א סטרוקטור, און זי האט געקענט וויסנשאפט און ביאלאגיע, איך טראכט אז ווען זי וואלט נישט געווען קיין לערערין וואלט זי געווארן א ביאלאג. און פאר איר איז איז דערפאר דאס דאס נישט נאר נישט דאס שטעטל וואס זי האט אוועקגעשטעלט די ערשטע אידישע שולע, לערנען קינדער ליינען און שרייבן אויף אידיש, און אויך ווילנע וואס זי האט גוט געקענט, דער פארלוסט פון דעם איז פאר איר געווען א מער פערזענליכער ווי פאר מיין טאטן, אזוי גלויב איך. אבער זיי האבן זיי האבן ביידע זיי האבן ביידע אלץ פארלארן. אבער קומענדיג אהער האבן זיי ביידע כמעט פארלארן זייער זייער שטאנד אלס אויסגעבילדעטע מענטשן, ווייל די שפראך איז געווען פרעמד. סיי פראנצויזיש סיי ענגליש, און מ'האט געדארפט מאכן א לעבן, און ס'איז מיין מאמע געקענט קריגן ארבעט אלס א לערערין, זי האט אנערקענט וואס זי האט געטון, וואס זי האט זיך געלערנט, אבער מיין טאטע איז האט געמוזט אננעמען ארבעט אין א shop, און זיין גאנץ לעבן האט ער געארבעט אין א shop. כמעט אלע זיינע יארן אין א shop וואס פראדוצירט, וואס האט פראדוצירט קינדער אויפטו, אנטוען, קינדער קליידער.